Besar, besar, besar. Lagi Kang. Gede Kang. Lagi Kang. Oke, dari belakang. Ombaknya gede. Coba. Oh, matiin ini Kang? Iya. Oh, tahu gitu mata matiin? Nggak tahu. Ada dua. Oh, ada dua. Kemarin juga kita belum sih. Cuma nggak karena itu dia. Gunung. Ini nggak tahu. Ombaknya gede. Wah, harusnya kenceng Kang. Kena. Cumi di bawah. Oke, strike pertama. Kecil tapi. Kena lagi. Kecil-kecil. Kena lagi.
Aduh. Besar. Hihi. Dapat. Akhirnya kena cumi besaran. Waduh, anginnya kencang banget. Nggak tahu di sebelah mana dapetnya. Dapat kanggu. Nggak usah. Kayaknya ini kok. Hihi, wow. Iya. Hampir jatuh. Ya, dapat kegedean. Ih. Lagi Kang. Gede Kang. Lagi Kang. Di belakang. Waduh, enaknya di belakang kayaknya. Oh, sana. Besar. Ya, lumayan. Ya. Lagi. Dapat Kang? Jauh ya. Wow. Tapi enak sih dari sini lempar bintang. Wah, dapat. Lumayan Kang. Oh, lumayan, bukan kecil itu. Untung nggak hitam. Untung nggak hitam. Nembak. Iya. Makan lagi cuminya. Iya. Iya. Ngambil sebelah sana agak ini ya, agak ke tengah ya, jangan ke pinggir-pinggir ya. Ih. Wih, tipis. Ih. Yo.
Ih, strike kita. Hehehe. Silau matahari tapi. Ah, nyangkut. Anginnya kenceng, tapi masih dapat beberapa cumi, lumayan. Ini eginya nyangkut sekalian, habis itu kita pulang ambil lagi dulu. Ini sini udah kok. Ini. Tarik aja kak, sambil copot aja. Gak apa-apa dulu. Hah? Oh, iya. Dah. Yuh. Ah. Oke. Cumi tambahan. Biji. Mancing bentar aja nih, cuma 2 jam. Anginnya kencang, jadi kurang maksimal. Cuminya pada lebar. Saya jemplung gak cuminya. Alah.